guys, welcome back to another video. Tuni nikho a video thah khat ina vet diu ahin, chuchu ahile thumbnail a jong imu diu ahitan, Q&A donbutna kahin tin, Q&A vang chu kabol khapon, hijongle comment section a kona donbut louva khoh ding question ijat ham khat toh donbutpeh na toh goma kahat tu hi clarification kahin bol ding ahin, hiche clarification video tabang khat ahin, chuchu ipi jeh a kahin bol ding ham iti ahile, hiche kabol lou ahile, video jouse a hi kahat tu hoilou jeh a hi reply kamu jin, hoimo kasah behseh ho hi kamo delete ho jing ji ahitan, na reply jong kabol ji tapon, hiche ahi jeh a chu tua pat a koima abuina lou dinga hiche hi clarification neo khat kahin bol ding hintin, video tahtah pailut masang uvin, tuchan geiya subscribe eihin bolpeh ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, miles to 6K ihitauvin, tuchan geiya love and support eihin pe jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Hiche video mangcha a hi Q&A dohna neinom jousen abana Q&A donbutna tahtah video khat kahin sem nomin, hiche video mangcha hi comment section a hi nadoh nom jouse u nahin doh thei u ahi e. Welcome kahin bolin, thudoh nom nei ho jouse dinga kot kahin hon ahin, hijongle ahimo behseh sei dinga jong kilom lou, himo ho behseh vang lungset tah in hin dong hih uvin lang. Ole, tuhin video a chun ana lut tau hitin, ipi jeh a kahat tu chungchang a hi clarification video kahin bol ham iti ahile, hiche kahat tu jeh hin, ka video jouse a hin kahat tu hoilou dan hi, comment hi kamu jing kei in ahile, kei a ding jong anom thei pon, video hung kibol jing ding ahi jeh a hi, video jouse a jao a, hiti ho jouse chu reply bol bol jing ding chu ken kahin jo lou ding ahi jeh a chu, hiche video mangcha hi clarification neo kahin pe got ahin. Kukite eiho society sunga hin mi dem kiti hi kitet tho jing uvin na. Hijeh chun lungkham hi um lheh jing uvin, mi iphah lou nau hi imi dem nom jeh u ahi kati nom in ahi. Tu khang generation, eiho generation beh neo khat beh hi ki upgrade tel hin kadeisah lheh jingin, min video khat ahin bol a ahilouleh, min thil khat ahin sei ahile, asei khel lai lai chang, ahoilou na lai lai comment, koi chu ki perfect chom ding ham na, Pakai Jesu tilou koima cha hi perfect i um pouvin, hijongle mi khat gasei setna chu sum cheng khat cheng ni ilona ding jong aum poi na. Cha kasei nom hi ahile, adehset na midang jat dang ho vang chu ipi ti diu vem kahepon, hijongle eiho Kuki society sung hi mi dem hi kichu jing uvin, kasei ma bang chun ahoilou na lai ve a, asei khel na lai ve a, dem dem jing, dem dem jing, dem dem jing ihi jing uvin na. Tu khang 2025 ilhung tauvin, eiho generation beh a hin neo khat beh mi seiset langa hin ngaikham utin ki upgrade tau hite. Mi khat iseiset tah sanga chu khat jong chu mitmona khat, ahimona khat a chu ga dem a, gaseiset sanga chu convince tho utin, aphatna ding joh in sei uhen, isei joh ahile mi jong kipah intin, min jong aphatchompi joh ding ahi. Mi phatah ahilouleh, mi hoitah, kipapi umtah khat jong chu seiphat sanga iseiset joh uva ahile, ama dinga chu lungneona thei, lhahsuhna thei ahi. Mihing kipana hi neocha khat ahi bou in ahi, lentah tah ahipoi. Nahoi e, ahoilou khat jong chu, hoilou hi nasasa hijongle, nahoi e, gati ahile chu mi chu anui ahile chun chu ama dinga kipana hi, eia dinga jong mi, iga kisuh lunglhai chu, eia dinga jong ikipana khat ahi e, kati nom e. Hiche bang chun kei jong hi, nangho, mi dem ho, mi seise ho, kahat tu hoilou, ahilouleh, ipi ham kahat tu kitu lou a, bui bui jing ho koma kahin hetsah nom chu imadang ahipon. Nangho gel tabang a chu hoimo kakisah a, kavetda a kahat tu hi, ipi ti ti dia kajachatpi ahile, kajinei masang kanungah lai jong kana kisem phat thei, chi imacha lut lou ding, sum jong ha lut lou ding hen. Awa kaituh mei mei ding bou hi, hi in doctor ho dinga, dentist ho dinga imacha ahipon na. Hijongle nangho gel tabang a chu kajachatpi ahile, Pathen vahchoi la jong kasah lou ding. Chutah jongle mi masanga kadin a kam bem bem a choir a jong kapan lou ding ahi in na. Eihe ho chun eihe uvin natin. Hijongle ken hiche kana jachatpi pon. Hiche kahat tu hoilou, akitu lou, akeh chom jeh a hi, Pathen vahchoi la kasahna a jong khatvei chai kakisuhboi sah khapoi. La ho kasah a, kam bembem a, o bembem a, Pathen kavahchoi tengle, ka focus u kahatu ahipoi. Ahi naisai poi. Kahatu hoilang gei ham jong kahe jui tapoi. Thanom tah a kavahchoi pa lunglhaina di bouseh chu gel a Pathen kavahchoi ahin, hiche puma hi mi masanga hiti chan hi la ho kahin sah a, kum hiti chan hi kahin kipoh ahin. Kajachatpi naisai poi. Hoi kakisa in Pathen in iti bukim sel a eisem hi kalung akime ti chu tuni nikho a hiche video mangcha a clarification kahin bol ahi e. Jeh chun, video athah tengle vang, kathil nehna hoa jong, nathil neh dan chu tehse hatu neilou ho toh kilou e tia eihin sei ho hita. Chutah le nahatu chu abong ham, aumlou ham tia hin sei ho. Kahatu a bui ho jouse chu lungset tah in ka video aban pa a vang hung bui ta hih uvin ti chu kahin seinom ahi. Nangho nabui vang uvin, kei kabui poi, ken kadeimo poi, kilom kakisa in, Pathen in hitia eihin pe ahi jeh chun, imacha complain na ding kanei poi, hoi kakisa in, nangho nisei sei uvin lang, nijuh lele uvin lang, kana chang tah jong hi kana jah ahi na. Hijongle, tu tadih a jong hi, kajipa hin, isem jing ding taman ti jeh in kalui ve hijongle ken. Ipi dinga mi, tuchan bon ni kium a ipi dinga tua kisem ding ham. Mihing chu ichamkim louna khat, ichunga aum a min ahet jong chu aphajo e kati in na. Chea chu kasem lou hon lou ahi in, tong hi sem thei ding ahi in hijongle kasem poi, hijongle kajachatpi poi ti chu kahin sei in, abui ho lungset tah in hung bui ta hih uvin. Mihem lunggel a vang chu khatvei vei tengle chun, kanungah lai a vang chu kana deimo ji ahin, hatu kituh chat chat na, hoi tah tah keh ho kamu ji tengle hin, kana dei ji, kana velal ji. Hijongle, chan chunga lung-oi kiti chu, kahin chepi ahi jeh chun, tuchan a kachepi ahi in, hoitah in veleu chun, hinge midang a sanga chu chomjo ahi na, kahatu abon a keh chu sung lang peh hong kho chomcha cha keh jing ahi in. Hiche a hi thil kaneh teng jongle, ipi ti ti ding ham, midang a toh ti a, kaha che jep, achom ahi jeh a chu. Kaha che jep ma hin, hiche jeh a hin, atu neilou pi tehse ho toh chun kakilona kom jong chu tamtah ana um ji ahi in, hijongle kei kabui poi ti chu kahin sei ahi e. Tua chu kahatu chungchang a bui ho jouse dinga clarification kahin pe chai ahitan, tuhin, thudoh neokhat comment kaha mu loi na, question thum tobang hi kahin donbut ding ahin, abana doh nom nahi ho jouse chu kasei ma banga chu Q&A abana ding hi kahin hon ahi jeh chun, hiche video mangcha hi comment section a hi Q&A a ding, abana video a ding chu nadoh nom chan u nahin doh thei u ahin. Ole, tuhin thudoh langa ana lut u hitin. Amasapen a min ahin hadoh hi, najipa hi ipi natong ham ti hi ahin hadoh pen uvin, video jouse a hin kamun hijongle khatcha chu kana reply tapon, ka reply man ji pon, neglect kabol vang chu ahipon na, tuni nikho a hi kahin sei ding ahi em. Kajipa hi hile Indian Army noiya, Para SF a atoh ahin, SF iti tengle Special Force ahi em. Chutah jongle hoilai a posting a hoilai a na um hon ham ti hi ahin hadoh kit uvin. Tulai tah hi Jorhat a posting ahin, Jorhat a hi quarter a naosen toh keiho cheng thum quarter khat kalah uva, chuche chu ka um u ahi e. Itih chan na um diu ham ti hi hung kihadoh kit in, kahe naipon, hiche lampang vang hi Pathen phatsah sah hitan tin, gal le tol ahi toh, akisei thei pon, Pathen eipui dan dan hitan tin, tu tedeh a vang chu naosen ahung kilap hoitah, ama le ama hung kilap thei kah a vang chu, chulanga hi kapansah diu ahi e. Chutah jongle question aban kit a chu, Hoipa hi ipi phung mi ham, chutah jongle nang Zou pao, nai Zou kiti a Thadou pao nathoh in ti ho vel hi khat le ni hung um soso kit in, hiche hile phung sisun na lou a chu kaloipa hi Singsun lah a Singsit ho ahin, kei kahile Zou ho kahin. Ipi dia Thadou pao katho ham iti ahile, kanu hi Haokip chanu, Haokip lah a Doungol chanu ahin. Hijeh chun, Atamjo a hi kapute kom a um kahi jeh uva hi, insunga chu ahile kapa toh Zou pao a kihou ahin, insunga hi pao ni kajah u ahin, kanu toh hin Thadou speaking che ahi jeh a chu, atamjo hi Thadou speaking joh hi, pute lang pao joh hi kaman ahi e. Chuti chun kahin sei hin tin. Kahin sei ma bang chun, tuni nikho a dinga thudoh donbutna, Q&A jong kabol khapon, hijongle previous video a comment atam loi lah a chu kahin lhendoh chu chucheng chu ahin. Adang hon chu ka reply dih poi, hijongle min eihin hadoh na pen ahi jeh a chu, hiche video mangcha hi kahin sei ahin tin. Chutah jongle kahin sei ma bang a chu, katu chungchang a clarification video kahin pe ahitan, maban a koimacha nana bui talou diu ti chu kahin sei ahi. Tah jongle Lamka lang a, lhang area a um, eihin he ho vang, eihin hethem uvin tin, bui pouvin tin, tua hung bui ho hi eihe khalou, chutah jongle eihin mu khalou ho ahi jeh a hi, bui u ahi e ti hi kagingcha in, chutah jongle kahethem in ahe khalou ho dinga chu kahin sei ahin tin. Hiche video mangcha a Q&A abana donbutna neinom jouse dinga phat kahin hon chu ana melchih jing uvin lang, adong nom jouse dinga. Chutah jongle ka channel a community post a jong khu kahin post ding ahin, Q&A a dinga. Chua jong khu neihin doh thei u ahin, tusun video hi, hitia hi hung kibol jing ahin, naosen chin toh koma ahi jeh chun, asuhsah jong um thei pon, hijongle achaichen eihin vetpeh ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban video tengle ana kimu kit tau hite, kakipah e, nikho man nom taute.